Zona de scorir l nef numer de La Usc di Ladins. La pruma piata se averc col pelegrinaje de la jent de Badia y co la neva nomina del politich ex parlamentar. Te la piata de la letres trovon nveze l bel nvit fat da la redazion de Fascia. Zonda podò a descorir la joena Francesca De Bertol, gestora del rifuge Contrin. Te l'atualità descorion l bel projet de fradà anter bec ladins, tant da pert fascena che da chela de Gherdena. Y amò la neves su la iscrizions al event Metuasira nce chest ann, su la comiscion di ot proponeta da Giuseppe De Tomàs, su la costions de gran mportanza tiredes ca dal medemo conseier vardan a nosc giacé y a la mobilità co la rodes. A n pez ne met dant la bela scomenzadiva de teater fat da picoi atores. Y da Badia l'é de gran nteress la resposta negativa a l'acolienza de imigré. Ruon coscì te la piates de Fascia, olache chesta setemena ge vën dat gran lerga ai resultac de la litazions per l nef comun. Se resona amò del consei del comun general y de la scontreda sul sport ndrezeda dal assessor Iori. De bela neves é states presentedes dal president Luigi De Luca y l es ruà nce dai resultac de la gustegola scomenzadiva. La piates de Fascia se sera su co la riunion tegnuda tel Kino Marmoleda, coi biei momënc de sport stac al Cotura y amò con i guanc concec su da Claudia Conta per l'associazion de ginastica ritmica, co la raida de chi che à fat i setantegn y, de schezenza, con l retrat da ndoiner. Te la piata de la scola vën metù dant l gran suzess del grop di studenc y del projet per la giorneda de la biodesvalivanza. Da Gherdena podon leser de la bela partezipazion di ciantores te la capitala de l'Ungheria. Y in ultima seron su col sport, olache se resona del davegnir de nosc balon, de la gareseda che à vedù la partezipazion de Manfred Mölgg y de la venta de campiona taliena junior de la coridora fascena. Su La Usc di Ladins ogni vender podede truer la neves da duta la Ladinia. Per info y abonamënc podede ve ouser a la redazion de Fascia sul stradon de Sen Jan. Telefon 0462 764545. Mail fascia@lausc.it. L sfoi interladin l'é nce online sul sit www.lausc.it o te la boteighes de sfoes de duta la val.